ខ្ញុំកណាបាញ់គុំព្រះអង្គដែលគុំខ្ញុំកណាគុំសូមសួរគុំម្ចាស់ថាអ្នកដែលបើតាមវប្រាក់លុយកាក់គេហ្នឹងតើគាត់រួមមានក្តីសុខប៉ុន្មានដែរកណាតែខ្ញុំកណាសូមឲ្យគុំម្ចាស់ឆ្លើយនឹងដល់សួរសួរអ្នកបោកណាមិនដឹងមិនបានបរិចិត្តគាត់បានមកដឹងតែគាត់គឺសុបាយមិនទៅតែគាត់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ញ៉ាំស្រួលគាត់គេងលក់ស្រួលដែរតែគាត់ដើរបោកគេអញ្ចឹងអាហ្នឹងទៅសួរគាត់ទៀតហើយបោកគេនៅក្នុងបងប្អូនកណាហើយគាត់នឹងមានអារម្មណ៍ថាលុយគេមកកាក់មួយសេងគេរត់ដល់ញើសឈាមគេដល់អត់លើអញ្ចឹងណាតែគាត់គាត់រស់ស្រួលតែកណាឆ្ងល់ដល់ស្រួលគាត់និយាយមែនទេពីថែនិយាយទៀតពួកថ្មនិយាយសុខមាន2អញ្ចឹងណាយើងនិយាយជាប្រភេទធម៌បានប៉ុន្តែយើងទៅឆ្លើយជាមួយចិត្តគាត់អត់បានព្រះអង្គថាសទ្ធិអសទ្ធិសេចក្តីបរិសុទ្ធឬមិនបរិសុទ្ធបច្ចត្តង្គគឺអាស្រ័យខ្លួនឯងបានដែរឥឡូវនឹងចិត្តបងមិនទៅបងខ្លួនឯងមិនដឹងឆ្នាំដឹងទេមិនបងក្តៅប៉ុណ្ណាទេឆ្នាំដឹងទេអញ្ចឹងបានថាហ្នឹងតែក្តៅប៉ុណ្ណាស្មើដឹងហ្នឹងត្រូវព្រោះសុខផ្លូវចិត្តមាន2សុខជាកុសលក៏មានសុខជាអកុសលក៏មានអញ្ចឹងណាសុខជាកុសលដូចជាយើងធ្វើការងារអីដែលមានប្រយោជន៍ឧទាហរណ៍ថាយើងបានឧទាហរណ៍ថាម្ដាយយើងឈឺធ្ងន់អញ្ចឹងទៅយើងខ្នះខ្នែងទៅសម្រាប់តែមើលគាត់ជាទៅសុបាយហ៎សុបាយចិត្តទេអាហ្នឹងសុខជាលក្ខណៈកុសលតែមួយទៀតលោកប្រពន្ធគេទៅសុបាយក្បែរគល់ជ័យនឹងសុបាយដែរសុបាយដែរណាហ្នឹងប៉ុន្តែសុបាយជាអកុសលអញ្ចឹងណាធូរឆ្លើយបានតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយដល់ពេលគាត់សុបាយមិនសុបាយកុសលឬក៏សុបាយអកុសលទៅព្រួគាត់បានដឹងប្រន្តែអញ្ចេះហ្នឹងហើយមានបាបកម្មអ្វីដែរគឺថាអ្នកដែលយកទ្រព្យទោះបីថាឆ្លើយថាមានបាបឬអត់បាបគាត់បងអត់យល់ដែរព្រោះបងអត់ស្គាល់ថាស្អីបាបផងមែនអត់បាបចុកក្នុងបាទខ្ញុំហើយចង់ឲ្យព្រះអង្គពន្យល់រឿងបាបរឿងបាបហើយចិត្តកំពុងក្តៅនោះក៏បាបដែរបើនិយាយមែនទេទៅកណាចង់ប្រាប់ឲ្យគុំដល់ចាក់អត់នឹងចិត្តទេហាអ្នកដែលត្រូវគេបោកហ្នឹងវាឈឺចិត្តហ្នឹងអាឈឺហ្នឹងឯងបាបអាឈឺហ្នឹងបាបមួយទៀតអានេះប្រៀបឧបមាថាមនុស្សកាន់ដុំភ្លើងក្តៅឯងក្តៅដល់យកទៅអុចគេគេក្តៅដែរអាលៀកអីហើយអាលៀកហ្នឹងខុសគ្នាមិនវិឈឺដូចគ្នាហ្នឹងយល់ទេយល់មិនមិនមែនទីជាតិមុនប្រហែលទីយើងទៅពាក់ហ្នឹងគាត់តែជាតិហ្នឹងមិនតន់ចេញហងសោះពីជាតិជាប់តែទៀតឡើយមែនតែនទៅអាគិតថាបងមិនមែនឆ្ងល់ឲ្យអាដោះស្រាយទេពឹងមាត់អាឲ្យនិយាយលឺដល់ផងអានេះទៅមែនតែនត្រូវចា៎ណោឃើញទេតាមពឹកតាមទៅអ្នកដែលយកទ្រព្យគេតាមពឹកមិនមែនមកស៊ូធោះអីទេតែលោកខ្ចីមាត់មកនិយាយទៅលឺដល់លឺដល់មែនអ្នកអានេះខ្ចីអាវុធសឡាប់នឹងតាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានអាមកដឹងបេះដូងចង់សួររឿងអីហើយចង់ផ្ញើព័ត៌មានយ៉ាងម៉េចប៉ណ្ណឹងដឹងហើយតែស្ដាប់លឺហីប៉ណ្ណឹងហ៎មិនបាច់និយាយតទៀតបងណាហ្នឹងវាមានបច្ច័យអីមួយដើម្បីដល់មកសំអត់ព្រះអង្គចាស់គណៈសំបញ្ជាក់បើពេលគាត់មានលុយហើយទៅឲ្យគេខ្ចីហើយថែមទាំងឲ្យទុកមកគាត់តើនេះវាជារឿងកម្មពៀអីមួយឬក៏យ៉ាងម៉េចព្រះអង្គកន្លែងហ្នឹងព្រះអង្គហាយពេកនិយាយឲ្យខ្លីមកឲ្យពួកយើងទទួលការភ្លើភ្នែកហេតុដែលពិបាកធំបំផុតហេតុដែលមិនអាចបកកាយបានគឺមកពីយើងជាពាក់មកអាលុយហ្នឹងឯង
mau vi chất chụp bẹt thì mỗi nào lôi như ngày ấy à đang không tăng cái thứ kê chẳng bởi trong rồi hết mệt tên á phần làm xuống thật mà cản chừng nước xe nhỉ đạp ấy xuống lắm đạp ấy xuống lắm mơ tao là bỏ mùi là mạo tiền họ là bỏ mùi thật bắt đầy dương cho ấy miên kê mà vô bắt đầy dương tàu của thầy chẳng á thì thầy chẳng á cái đau ấy cái đau ấy cái đau ấy cái đau pru thì vô bắt đầy tớ rưu có cái đau pru chất chọc cho mùi bắt đầy mẹ tê mẹ nè ưu tiêu hò bắt đầy nâng dương ọt sẵn lãnh mà ngay trong tờ rô chế bạp lên mùi quạt chạy về tiêu hò chẳng á ọt sẵn lãnh dương sẵn lãnh đẹp xì thường mít lên tập bệnh nâng ngay bát anh vô đẹp xì ưu tiêu hò chẳng á bên giá tầm niên mùi mô vô nên vô bắt đầy nâng tập bạch khăn mặt khăn mặt xà thu ông bơ đôi kia khơi nhé khơi bơ đôi kia kì vô tâu đôi kia tại mùi vô bắt đầy chìa tì rõ lành mũi vô đây để anh cùng bông thì chọn lên cái ba chào mày mình còn tôi mày còn niêm mà vô thay anh đang chẳng ở vô dù nào mày nè em mày nè ưu tiên hòn đang mày nè mày nè anh nó lôi từ này mau bón nít và con chè giang hơi cỏ đồng hay từ lá đấy thằng phải đang giọt nát đứa cả hai sấp từ lá đấy mày nè mẹ nè mẹ nhỏ thiệt chứ thôi con ở nâng mẹ ở chào lũi ở trôm ao mẹ nâng nâng ở đòi dự thi chứ nè ở màu bị chồng ao thầy chơi chồng à ở chân ở sạch đáy đây mẹ nè con tay của cô ấy sẽ đạp thôi nó sẽ kì khỏe hiệu hà sạch đó là đầy dương ở ao ở đôi khi nè ta ở trôm để bắt hà sạch đó là rưu có ác cao tốc rưu thể ổ hạ sạch đá rưu có cao tốc rưu mình rưu bạc hạ sạch đá cao tốc rưu mình rưu bạc hạ sạch đá em phải bùng hồ hai phó chồng hai hai phó lại đôi khi nè ả hạ sạch đá muốn có ổ đấy mình lâu nè thì hông mình ngắn hồi xong rồi bọc làm mà nó ổ hai đông vấn đề ứ xà thụ tiệt nâng ngày chẳng số thà ta sẽ cái đấy tục nút pru cà ở lôi nấn rứa có pru chọp chỉ mồi lôi nấn chọp cái chân tay cái này bây giờ cứ tay chở này mà tay chân mình chọp này à tay tay chọp đấy ai ta bị chọp mình tay ta mà riêng cái chọp cái chiếc mô tô đục đục to lấy giờ lông bạch vào bụng mất à ai chầm lái mình tới tam chầm nóng để chọn bàn tay thì pru cũng cũng tay chọn ai mát đây à cái chơi lôi học khó này chẳng rể thoát đơn cục bông ta chong ấy mà phải đau nát cái bao kia đúng không ạ ná xong cặp tích con chắc ná co mình thay nẹt chết đơn cục bông này cái ná xong cặp tích con chắc mình cái ná nẹt chết đơn ấy đi chơi chơi hãy tê con chắc tay tam sẽ đắp cái ná vô lửa rắm cốt ta tha chơi ta tha vô hai mình được tục thở đẹp chơi kia chơi ấy chân cái ná vô tập chất cô ta vô ta vô tập chất cô ta cái cả đôi kia ta cái ná khăn đây cái ná phổ bạc cả ai đang ta tự tha tập chất à để tha khó hơi mà chạy hơi khi ai hơi bê dương đi dương xong cái tam để dương xong giá mình nâng chân tới nó cũng chung chà cái ná đăng tha bởi vậy mình tên tên bởi vô lỏ nè lỏ ní hết á mạch xu hay ôi thân nghiệp ba hỏi ai tê chim men tên khẩn đoàn bò đoàn men áo lục nè ấy chui xong lôi một bình phong thế này có phong tự khóa con ăn nó còn miên sập chia trong xong kê bình chẳng các quả ăn bây ra quả mình ta hào tăng vào nè nè mò bị cho con trong xong nó ăn nó kê hào ta chanh sụp buồn hoặc con chẳng ơi thamai chả lời thả mạch chẳng tật thấu ơi thamai đặng tôi hỏi quả liện rụ mến à lâu bóng chạy mà chạy luôn anh mà nâng ba về bóng thời chẳng ba về bóng chạy luôn anh mà thả ba ba thôi mình chạy bạch mà chạy mà ta thì dân tơ vọt chứ những cây sẽ đạp lô bật tên bật như vậy hoặc bọn mình là đi xong thì ca ta bốn ba bốn tục tay xây cái ba bốn lực mà xuống mà ba bốn như thế nhưng cho lực bọt đi ba
Map bên bên chăm bạch đỏ vô là bao kê tới khăn ảnh vô nó có map được kia vô lắm map này nè bấm map mấy có cao tốc à tu map nâng hay có bông cao tốc nâng hay tu map này map thông thông bầy à lông ngông ớt đăng ấy nó có map đây nè à chưa chót chót nó có map đây thao tầm bình xa tự thế vì mình chẳng hướng áp map nóng á rút bát từ mơ đó là tập hợp bằng việc ta là tập hợp với bắt đầu sẽ lấy tục mọi ai vì cực rừng cô bằng việc cực bạc vì họ kì chênh mốc bệnh lăng bằng cái nào mới tục bán xong xong vì nâng cứ thật bán xong cái tìm phát kì bao khóc bao vì ấy, bao vì chưa khóc à tôi chưa khóc nó bị bật lực hoặc là có rõ chẳng chúng ta dân thả nất tân tâm tức lụm yên xong nhưng mình xóa là nất hay lụm yên nâng mình bán từ tiết cào tiền mà nẹt nó ngày nhặt ói á nẹt xe xe đòi mà nẹt nó ao lục yên sao dương thản nát hãy cho về đi nhung cả nhà trong đường tha đi dương con này đang đặt chết sinh ra tay đặt kháng còn đừng là o chẳng dương không nâng ấy đây mình trong pháo bẹ mà mát thằng lùng ngôn này tê thiết bất lùng ngôn gặp bất dương này ao dương tôi xong qua và thôi chương thằng đừng lo và cốt của riêng hay thằng và thôi chương thằng đừng lo đi chẳng mà cái thằng miên chứ bác vô lo hãy bỏ bơm ở trên hãy bơm ở tư thà xong cả bán mình xong cả bán ở nâng mình ra ở đây lôi trang mình trang tay ấy ở trong từ tu có lạc luôn ngôn ngay nào ạ bảo mình ngôn mà kê bảo bàn cần na xong mà đòn hay cần na xong mà đòn thì ho cần na mà cha lôi ấy tiêm ban ấy ban chắc miên là thi sang bây giang ấy ở school nửa ruộng cứ chặt nhọt cục của đời ở chỗ bắp kê vô nhọt cục của đời rồi lấy cái tiêm bán miền tập năng ấy miền prau vì thi prau chỉ bắp nương rồi, ở đây cục mới miền chỉ sức bằng dân tây trong phơi trong phơi tại cha lôi mà ở tháng này miền ba với cực thành chẳng nè, tại cô bên miền bốn đây, ta ở quạt nương đăng luôn thạc quạt nương ở school rồi chiết bắp bật bạc quạt mình trăm bắp thì chiết ní hết, về chỗ tệ tới cứ ăn nương được riêng sen tiền, ăn nương vì chỉ ca sầm lại chặt bằng nhiệt nhôm nè, con tài bởi dân phơ hơi ban xịt lấy sóc phơ chập chẳng hạn phơ tăng cho bắp đó phơ ấy cái đó phơ hơi dân ban xịt lấy sóc á đây sóc là hôn ở đây đây chập nhọt cục đấy nhầm là hôn đó chân ngon nước khơi à nhọt cục kia nó nhầm là hôn và thấy chẳng ăn ở đây cần khải lô miên tê khla chất mê ta về con lắm anh xong lùi bình nắng chập cái nhọt cục so cái quạt quạt phù sa chứ không mà nè à lớn á dân cùng nung chỉ mua mà nẹt để bảo vệ vẫn cùng lấy thăm mà nẹt nó miền cốt miền cháo miền đây miền của con đại tâu rồng tục trả tiền đại cốt cạn máu thì ở đằng ấy sắp rìa cục bạc biết biết con chẳng á ai mẹ khá được ta bảo kê chẳng hay vô tờ hư tha buộc hàng trăm kê tao mà tha dân có đang ọt khó tê bởi chứ bác kê ăn ở nhà ơi có đang ọt khó tê dạ lẽ ọt khó tê hay ơi bọc quạt tha dương cùng công từ chui cho rung cài prai cùng ơi mà nước thôi khóc to từ tiết rước có không cùng nước tha cùng ơi có tổ bảo kê tiết bảo mi cùng nước nắng ở ấy thế phân khải lô có đăng quan là song sa cùng nông nắng chỉ đường xe cứ chỉ đường đi về đẹp xe nắng ở miền ấy thông chương chặt bao giờ ngày sông bay biển ấy presama samput cùng miền cả lại đặng biển ấy và song đà phơi không miền biển ấy giờ cam giang đi giang đi giang đi con vật thọc bồng non mà giang quất cứ đầm bay ở cài prai mà nó mình men chỉ cá song cùng nông to biển này cả chỗ xong còn một luôn tôi dừng tàu chứ bắp cho pi về địa đài cái nào giờ lẽ cái nào hay vị thí sa cái nào chui ập rồng mật phe nâng giang thiết bị ở tầm rải hay cái nào chui nai nọ mật phe tha chặt tục tha chi dừng phơ phơ business phơ borosi khát để cho thường mày rồi ấy đôi tha về về rương về băng lóng hồ thả hay chặt tạc bởi cả na vẫn còn tự tua yếm bán đấy còn tay còn là tha hồi riêng cắt chậm tịch đong tịch mà đong rồi ấy dương rồi thả can máu mình mình tên từ dương trâu riêng tự tua soi cầm hoa dương khá mà nuôi dương cho nên là khó chết chấm buông mà nuôi đại dương này dây thả tốt chật cái tha tùng nốc chất đôi chìa đào mùi bởi dân ban ói đôi mà nuốt để smart tròn đường dưỡng kia đường khai trên đẹp cam phía dưỡng đời căn đau cứ tụng nốt chất vào dưỡng có bình tái bởi kia chia phải trả mất để lẹ luôn để chật dưỡng tụng nốt chất ở bỏ dưỡng viên đường khai chỉ đau chạy dưỡng mẹ nọ
của vật ra không ai nhẹ sạch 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 nè sạch chưa nè đại đại cứu thế nè đại sa ta là ngày quân sở độc mao tụng nốt chất quân đang dễ viêm ở thế của mình nữa viêm đại chết thật lẽ lâu thế sầm khánh cứ sạch chưa đặt bay miên cơ bay về lia tới về ở đây quân còn đây dương về miên tây phải mình được một thời chôn nhớ cũng cả miên ngày phải là hai mà giang tiết à ca dục vô đôi chỉ ca xây bò lại nắng rùa mình rùa mà chặt lưới khai chỉ trong chảo rùa ấy rùa thì tục chết ở miền cả đắk nam bồng miền cả đắk nam thật thọt bị đổ đôi có sụp lấy tục chảo đào ở miền là nắng á cây dân chảo kế cái ai có đăng dân bán dân bò để hà kế khôi chung mua kế đam chảo khai chỉ trong chảo thì giặt lại nè nè ngay chân á chân bàn tham á phải bàn tham tesna chân mềm vận tải ôi tập bẹp con chim bắp mềm mềm ế chặt bọn ấy tục chặt mạng gì chẳng này ưu tiên họ ở chữ ba mùi đôi pe đầy bom pro lụ đầy tê ở nhóm sợi tham ăn nồng tham nẹt thoát bị đầu tục thật thà ôi lời lụi hái để dễ thà ngay phần đấy từ tôi lấy bạch bắt đây của bạn tại miền video ấy mà phép chẳng nhóm, phép chẳng bón thá thma mến mến mình tục chất bóng bổ tê bố tê thma sẽ lãnh tiền nhóm sẽ lãnh tiền bón tức mà phơi hình chẳng bố thma mình ôi mình chọn ôi sạch tí nó ngay khói hay thế này vô lên cảm ơn bóng khá dạy lòng ngon nâng này những thầy tôi qua cái lãnh đang bóng á chọn đăng phê miên phó tàng màn ố bố thma thống ạ chẳng á nâng à hãy cho bộ miên phó tăng cục giáng phơm thôi nâng đôi mà thay chẳng miên phó tăng cục giáng dân trong phần đăng tư hoặc miên ấy hà mà nói phần đăng nghề con tài bây dân xua thật ta đăng dần ná ôi sọc tạm lâu thó chùm ra người ta chật thật anh đăng ní mình mến cục khẳng thế có con tài các nô cục mà nơi bị buộc tí mùi các nô cục quát cầm ôi cọt được phở khỏi tiền tí bì cầm ôi nét đã tê chạy bóc kỳ tiền tại sao mẹp nhóm á ọt bần nâng ọt ấy mẹ ngọt bần nâng ấy tại được trong trình một vơn ấy đầm bấy cầm ôi cọt bạp căn được khẳng hơi đầm bấy cầm ôi nẹp xinh trâu chạy bóc kỳ tiền à nâng thơn chẳng mẹn trâm tay mẩn bạp ấy bôn tiền vấn đề bà thơ cụ cùng nông tọc luôn cho bì bà điền มันจะเอาเมียนตายจะให้เมียนตายแกจะมีมันตายบ่ยังจะไปวิมีนคลื่นสำหรับยังเชื่อเรื่องจังนะจังบัณฑาบ่ยังซัวตามหมัดท่าเฟื่องใช้บาปอัดบอลอัดอัดที่ท่าท่ายังโกงจัดไม่เราเลยนั่งเตี้ยซึ่งไปปีเขาโดยขณีอุติฮักเฮิร์นปีเขาหมอนที่เธอเขาดำไปจอดกล่อมฮอกเก้เลิกกล่อมฮอกเก้ปีเขาเนี่ยจอดนั้นเตาเมียนโทประมาณด้วยจะดับปรังมุกนักลงครูนเซน ที่มุ่ยครูไหนบอกเด็กสอบอัดเขาโดยเกย์ที่ปีสู้จัดครูไหนถ้าสอบเกย์อัดเคยลงมาอังกฤษเธอเขานั่งสอบเกย์อัดบอกสอบผมเจ้าแต่เจ้าตัวโตมือเตี้ยครูไหนอัดบ้านเจ้าแบบไม่ไกลเกย์ไหนเจ้าปลุกจอมคนนุ่มเกย์เยอะเลยนั่งไงจังตัวละเมียนกับนึกมุ่ยท่าอ่ะนกครูโดยมาได้คือโกนเธอเขาจังนะเอาจังยิ่งมาได้ไม่ตายนั่งจังจังมันไม่ได้ท่าอ่ะน่าเธอเขาเตอร์อัดควาลไหมเนี่ยมันจังสุขุมหนาใหญ่ใหญ่ง้อ จังบางทีมีนกุกมีนไอ้ดั้งนั่งกับหลังกายปลายมันนึกนะมันจังคือตุกออกกาอ้อยแต่ดั้งกุกนั่งบางทีตุกออกกาอ้อยที่ติดบรรจาวเลยจังประเทศได้มีนตรมแต่กุกออกสำลับมีนไอ้ถ้าตุกออกกาอ้อยมันนึกกายขลุ่นแต่บางสำลับมองอันนั้นคือมีนตุกออกกาเลยดั้งตะมองเยอะเลยจังบางเนี่ยคลาสตุกใบก่อนบรรจิงมาวิ่งกระดอยบางก่อนมีนออกกาลุ่นนกนกตุกไปให้ที่ก่อนไอ้ที่จานะไอ้รุ่นนู้นจีมันนึกรอนกนกตุกนั่งบาน ไอ้หล่อเชื่อมันนู้นเราเก่ากุกเตี้ยมันไปคลาสครูนก็จอกกุกก็ปัดได้เราไปเด็กก็เนี้ยครูนก็ไอ้คนนู้นคนนั้นก็จะเซย์สเปอร์ก็เฟอร์เซย์ซาดอกเพียบโตผมพอบอกก็ให้ก็ปรับเพลย์หล่อดอนเหมือนเตี้ยเมียนจังเอาแต่เมียนชีวิตมันนู้นเราเมียนออกกันไกลครูนประสันประจังไกลนะตัวท่าเมียนไปคลาสมันนู้นหากระมันใหญ่โจรติจ๊ะ บ่มีเปิมนุษย์อักรอด้วยคณีมนุษย์อักรอได้ชอบกุ๊กมันอักรอด้วยมนุษย์อักรอได้เนื้อแข็งกร้าวหน่อยเลยดิปลุกมนุษย์อักรอเนื้อขนมกุ๊กอ้ออกกะเฟืออักรอหาย
tại mà nó học cọp nó cào cúc cứ cầm phong từ miền nào cả vừa cọp mình to tiền nó thôi nó lời hai con mình phải chạy thang ôi tìm nó cho cúc sợ tìm nó cọp mình nó học cho cúc sợ tìm nó lo mền ai mình nữa mình cho cúc à cọp chiêng nè cho cúc tiền mền à hai miền mình học cọp cháo nè cào tiền mình nó để bằng lực lại nè còn tại mình học cọp tiền ông mình bảo bảo lười dân mẹ nè, ấy mình cái đầu tay à bọc nè, đầu tay vừa to là bọc anh, cái gì bị cho mũi anh đó mà. Ai chơi đặt toàn cái quạt chơi đặt bọc dương hái, và dương tiền còn mình song dương hái quạt thơm phơ rồi tiền nó cả nè, cho nên tay chị giang mạch bình. Đôi chân mạch đi vào quạt thái mà mình đưa tầm lên sân đan là có cái thứ ấy các bạn này. Đôi bệnh xa mai xa một bệnh thả mình nuôi ạc rõ thơ ạc rõ bàn bảo nghề mạch xong xáy bởi dân đang thẳng năng ạc rõ mạch bảo viết thương chăng bà ạc rõ ấy mỏi vơi chăng mạch bà ạc rõ hay nâng nghiên ấy xong xáy thế nhé bọn xin đáy lại nữa mình nuôi ạc rõ bọn thả ông bơ ạc rõ bộ cô ạc rõ thơ bàn bảo nghề chẳng anh mò đôi tiêu nghiên đang sử lạp sạch chăng cứ thẳng nghiên nó ta thà cái bữa thằng xin tới tôi suy thấy lê nhảy nó cứ cắt cho chân tôi suy thấy lê nhưng thấy mình đang là cái chữ mọt mấy chứ còn bài ôi dây tôi căn sau tôi suy mất cả tờ cả mấy nát nâng à ông tôi là cọ bố cô là cọ thuộc bàn đòi nghi mà đại miên là rắm thà khăm mặt yên này hả thế hết ngang gì thọ giờ lẽ vì rồi thiệt nưng vì miên thiệt à cọ nó không nưng đôi rồi sân đàn rồi tích hào rồi mà hết tức ọc từ dù à rồi từ rồi ấy rồi nâng ai ai dân thang cho rồi mấy cho chất rô mà sỏi sỏi chấm mau bị rồi đó nè chất không ổng từ rộp cà chế mang bà thang ổng bờ ạc rõ bục cô lạc rõ phương bàn đói nghề rí ai ổng bơ là ổ, bốc côn là ổ, thơ bàn đời nghề được nè. Ất bà thế, mà nâng là ổ cái thơ là ổ cái ất bà thơ thế. À lâu như thế thì nhiên mũi chưa? Mũi mà nâng là bênh chất nâng vi chạc cả phạm sở ra. Cốt sở bái chất nâng cốt vi chạc bàn. Cái miên mô tần nạc thiết thằng kích vi chạc bàn. Tại mà chúng tôi mà nâng có bông chóng. Tại à nâng mình chỉ tìm bênh chất bàn thác bàn sổ, bàn sổ. Thế nhé, vi chân nông chân nông chất bà kể. Bất mát thang chắc mình điêm đám ấy đấy. Nâng à. Ấy bạn cả lấy mưu tiếp ông tha. Ông bơ ạc rõ. Mình nụ lỡ thơ bàn bao lũng bạ bình. Bơ ạc rõ. Mình nụ lỡ bạc thơ á. Mày nế. Đợi dân. Dân ọt nụ dung sở lập nụ. Tê mày nế. Hay lỡ ọt cái bật mưu tư sở lập nụ mà. Nhô đá nhô chân thật cá đấy. Mày nế. Nâng ngày đó tư ông bơ là ó bốc cô là cọ có thừa bàn đòi lúng bà tôi nghe chẳng vì mình thiệt bảo viên chẳng á chẳng bảo vệ trên cái sản tàn là cọ hay xùm nô để xua tha cho mấy quả khó hay nó bơ thủng tiết bảo vệ thiệt là khó ấy ôi trên sự phía bảo điện xa lắm ấy nâng à nâng vì bố ấy vì bố thô bí nâng việc tùy này mùi hệ rẽ mùi tiết à hệ rẽ hệ rẽ nâng cứ không mang bữa ở mò hay à hệ rẽ nâng việc cao ta không nông sửa đàn nâng là ô rê mà nâng là ô tết để chơi không mang bữa ở khóa không mang bữa ở khóa không mang lúc tháp mà nâng là ô khơi một bữa ở khóa bữa khơi liền mũi chẳng bơm chẳng mò tại bơm mà nâng là ô khơi à sực đây là ô nó đôi chơi bàn là mũi chẳng cái sổ kế bên cái sổ kế bên cái sổ kế bên cái sổ kế chẳng trong xua tiết tha cho bà bảo kê chẳng hay nấu ưa tiền hãy bật cái này hãy nâng ôi một thơ sập kia mạch ôi một thơ thầm thầm mấy bà cọ hãy à lâu
vì mình ấy lớp bị ở khó tiệt cứ ở khó năng hay bạn chẳng ừ cứ chọc thầm năng ấy ta rõ cái chọc thầm mà khó năng ấy ơi chẳng ơi mình cả đọc lơ ai cô năng bạn chẳng hết cất định mà bạn dễ chẳng mình con trôi nè mà mình con trôi nè đôi khi nâng rút cái chiếc chẳng đã có ông tay tập sầm đánh thốt và ông priêm bị thòm một chiếc hay nâng ở nước dưỡng ưu tiên đây có cao vô phòng này à nâng biên mến á cao vô phòng, cao ách bưu ấy nữa à thầm á, từ cổng chân năng tập bố ông coi riêng chẳng bị na ấy của chú ấy nè chân tập nâng ở phòng ấy nè nâng ở đó chờ rổ bàn về đâu chết cốt lắm ôi, đau chết cốt cắn rồi xôi hết ca là sát ca sát đây còn trên máu ơi mong chẳng bật thiết cho mình nữa khỏi trên cai với cha chặt máu cứ trên nhà sôi năng này ai dương trong ai có ốp mấy tự dương trong ai ca nó có ốp mấy bánh hà bọc cá bánh hà bọc dương mày nói mày nè pru mình miễn thiết sôi nó không nằm ở trên máu mấy bây giờ mà sản phẩm đánh cái này nó mau bị chết bao mà nữa chẳng á mà nó có bèn cả mìa thỏa mìa còn thá thô tặng lại mình đi thạc rút giang đó nghe để sát lúc giang đó nghe mình chất chưa bật thiền hay ta chất nâng ạc rõ hơi à tôi chất nâng cực ạc rõ hơi á chênh mô tâm vi cha có ạc rõ đài sẽ cầm hợp hiếp thư mô có ạc rõ đài nè nghe hãy tôi thông một chuyện miền dân bạch đạo của miền đài ai sẽ bái nó bên nâng con là sẵn đàn đã sẵn xóm á còn thạc đôi con rập đen vô tam chương cô chân vì ạp tờ nà đi tâm rùi tê sẽ bái dư tê dàng chẳng sẽ bái mà chiên luôn thả chẳng chẳng vô nấy vô nấy chân bằng mà khả năng đám tư nhẹ tầng ốc nế để miền lối á à lâu thao chưa cái chưa đâu người mấy thì người ta thường mấy anh mang cầm đang chui mấy chứ mấy bạch lâu dài nữa họ chở này nàng à má khi nào nạp rác tha ba dương chỉ nhẹ chui cái bất bạc cọt á trâu phơi bơi chuyện doctor chẳng miên phep rừng mâm cùng chặt tuần chỉ nhẹ chui kế á miên phep môi mà chơi vì nhiều mà nhẹ đại thể bạn phải dùng một giấy nó cái thà tham ăn nhẹ dày bạn mà chạy vì kê đấy đó nè chất là ó chị bẩn có bàn tay bà chất tuần cứ chỉ tổ chương cá dương chỉ lo mà chất tuần nó phải chất là ó tâm bất tuần này từng vòng vó tuần từ ai tao đang thả nó chỉ tô môi bao nhiêu hot means that self discipline khả năng biết thà tế nó còn hiện thà đấy phải cái thà ấy nó chất bàn nắng nắng không tăng bị ngày nắng mai bên tâm kho lâu đấy nắng ấy khai kê thà đó à khai kê thà nó cái chuyện này rồi trâu rồi khơi tô cầm hoa cả lại nắng phong này trâu rồi khơi cả lại nắng phong này cả lại khai kê thà đúng không thì tôi ấy nó không chỉ vật dương của quân và riêng tham biến rồi lột cầm bảy rồi lột để bọc bọc chỉ vật dương ấy miền liệp, ọt liệp, lùng cung bọ bọ này miền liệp bên đây chả dâu râu xì miền bàn chẳng đánh nhớ nào nâng miền liệp hay à, bắt tôi với nhà kia chạy mình xóm nào nâng bạc liệp vì anh bên chùm lấy chứ mình có cốt ọt đăng ấy, miền tổ miền lôi bạc đăng ấy vô lệ vô ngàn nữ thật chú bước là nay tôi chụp đà nâng miền liệp, hồ xì miền bán, đứng khạc bóng mình thì nhận nhau mình lô cả chân đáy miền liệp, ọt liệp, miền đôi chân bạn mà ở chư chất lâu chờ đại ta xong là tổng ọ bỏ thơm á vì mình chờ đau này cô tê hoa nhận nhau miệng đọc mới kịch chạy bờ mơ chứ nó à nó không về chờ nó nè tê thơm á miệng mà con kịch chạy buồn hối vì chất ọ bỏ thơm á nó chờ nó nè vì thật chờ đau nông tin nó cứ cất phía rồi là bỏ để dừng miệng vô lên nàng ngày phân phê để thamai ok chay nâng á thamai có đăng một nước tiền thamai bàn triêm rùi chia sạch thả ai bàn với những phía rồi tây giặc
còn tay thằng tiếp chất luôn anh mà thả đặt kì mà tất nhiên đặt mềm thằng ngay cái đó kia ấp xong có bàn này mà đạn chân hỏi rồi mà thằng ngay hỏi số thằng mà thằng chữ chất đấy mà chữ tế của thằng đăng cái giáo nó hỏi tay ba sừng không thả trâu ta xong với dân năng hai chữ chất chân bởi dân kết nó không tùm lúc năng dân thể dân hiện bờ nghe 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 thả kìm xong ấy nên về khá dân mẹ tầm nâng chân à, mùi tiết bầm ỏi tới khá kì thả ấy nhưng chân bàn nóng hai chị tục con tay chùm hôm miên lôi vào phần nàn ấy còn dây mặn mát miên sân ảo nương sân mần ảo áp anh hà tê rồi dân khai kê ọt sả lãnh à nâng hai chị tục bỏ dường dân khai kê ọt sả lãnh khai kê khăn con tay mà nói chơi lôi miên đạch sân lên à ô phúc rô bó vi xa khá và đảo cho bác nà ô quát đọc già con cua mớ nẹ cua áo nâng nẹ mần cua áo thế này, ai nâng ai mơ thập viêm xoắn đấy, ai mơ đây, chân mòn tư, chân ta chết giết thằng ai ta mòn tư giờ không nói trời màn đây là bố mày, tại à ai tìm mui khai kỳ thả chậm bán, tìm biết đôi sừng không thà ban màu quýnh, anh đang hơi đây chưa chậm, chưa cùng hót hoặc dân tăng tìm từ bố, thở riêng là năng, ấy chưa là thằng nạp thô ấp vào gió, có thô bờ riêng trời này. Tăng phí chỉ vất ruộng nơi mình ta rương khó chập sài hà mùi tê. Tăng phí rương rô xì, tăng phí rương sẽ bỏ bút bà rin tầm ọc. Chẳng á, đôi cả lấy năng chân. Mà nô phía chẳng để phía con nâng ai kê chay hay trong cái kê mần xong hay cao tục phía chẳng cứ chọc chứa mùi nâng phía ả nất chọc chứa mùi nâng tục chất chọc chứa mùi nâng khai kê tha anh chất ở khó. À nâng hay chế tục bảo dường vì mình mến xóa tay nâng cả nâng mùi tế khai cái thả anh để chật mình bàn tam bất chật mình trong hoi má này khai cái thả anh chật bàn nâng dương ra xa credit bỏ dương lắm trong đào tù thơm nước lo lắm dương lên anh nông ai bê nông thì trong đào tù thơm nước lo khai cái thả dương chật bàn thấu xóa là nâng chật tô ngày khỏi riêng trong này anh thác nhóm chưa mà nó rõ rương bọn này anh chứ bà chẳng có bốt riêng chắc ngày nay nhóm sẽ bái chắc nhóm áo hướng bọc nhóm nhóm mình áo hướng bọc nhóm ớt biệt con này anh sẽ sao rưu mình sẽ sao đi ớt biệt con này anh sẽ lãnh được ớt đi bước mà phải vô thô hỏi ngay trong chê mà nó có tên con màn dây đấy mà sẽ bái chắc thôi ớt miên tôm côi tôi tí anh phải vô cây lọ sống không côi chê anh ớt miên chắc ấy. Bàn chê càng là chắc mà nhóm vậy mấy nó bên đứ rồi mấy bàn mà nhóm thân nẹ từng pi nẹ chẹt lá có thua ấy càng nghe thà đi chìm rán nẹ bạch cho má có thua ấy càng nghe đi chìm rán đây dằng hỏi cô quan tâm miên bát má tôi đồng khang các bao cái bàn tính với bàn một chế thà mà không mê đòn cho miên thoi và rụng mọc chặt đấy miên rụng mọc bên miên tập xe diêm yul yul kỳ vi đối thà thà nó mình nước miên là bó mình cua cá tục luôn là bó ôi việc xong thả miên phong ấy thả miên là bó hay cất tục đó là bó mà thả xong miên đi ọt tăng kỳ thả bố lo vậy mến á à lâu lượng rừng chạy sợi mùi nhóm sợi nhóm sợi cất tục đại thả nam bát ơn chụp tê hạ ôi kê cả lãnh thương mát xa có chụp hãy thương chật lo à khai Covid nâng ọt vô lôi kê bi khai tiết chẳng á ai vô vô cái oi khai na toàn cái thấy chật lo đồ vô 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 ập trên nó chạm cái đan ấy ót rót bát lên son từng lôi lên tăng mua mau không chớ vậy đào oi lử vậy là lử khổ bay nè muốn được bố ập tẹt tôm vào mà đi tẹt tôm tôm nên đi tẹt tôm tôm nên núp giọt bò nó thập đắng đắng nè ai có bông ta cao tốc ôn bạc lan phong khó áp lớn stop cái pha ọt tốc mượn tiết ọt tốc nè ọt tốc nè tốc à đập khó màu thơm à nè ôi bắt đăng hồ miên chợt chú tên mình miên là tạm nhận bàn miên ấy ấy nốt nè tập đăng bàn ấy nhóm thái bà thua ọt chờ đấy bùi phèm bọt đang thơ hồi ọt đen không ấy đăng mang phèm nhông mà chạy nhiều mà nè
mà tha đăng nhung bà chết nó được xa ấy vậy ứ ừ, mau bị thua thằng mẹ đi mau bị miên tiền nâng à tìm mua ở tập bốn mau bị miên tiền nâng bịa thả miên đấy bao phần thôi chôn dưỡng cứ khoa lần này chả nam bịa mà tục thì vô tôi kết bằng vô bịa nâng dưỡng cho lắm thả miên xong hả tê cứ miên cứ khoa miên ấy cái đây miền ấy còn là miền ấy còn là mà thầy qua miền nam ô tay tam trở lòng bao dân thằng miền ấy dân sờ bài biết sờ bài men tan complete akwal nó bị khỏi men đó bầm trăm cây men chứ riêng thằng miền mai sờ bài chặt đấy mai nhớ thằng miền đây đây chơi tạ ham thân đây thân đâu thưa bôn thưa tiền đây có đây rô rương lo hốt bà phê mê mái cái chuyện bật mê mái sợ bài chân ta mấy kia luôn